mamatay. Pindutin mo lang yung pula. Ayaw nga sa pula, oh. Kasi na yan. Uy.